þá komið að því að við hittum hana Henni Árna, en Henni Árna fór að hitti Bó og Bubba sem að fara að halda tónleika í Hofi hérna á Akureyri bráðlega. Það ekki hverjum degi sem að tveir kóngar á Íslandi taka ákvörunum það að halda saman tónleika. Því fylliði Alborgarsalinn í Hörpu 2 svar í apríl, eru á leiðinni norðu og ætlaði að vera í Hofi. Hvað með að norðamenn búast við frá okkur? Frábærum tónleikum, frábæri skemmtun, húmor, gríðarlega flottu bandi, flottum lögum, og tveimum ofurglæsilegum frontum. Það af hverju núna? Af hverju þetta samstarf núna? Ég held að þetta sé sko þegar þú fattar að sko komin á þann aldur að ekkert varanlegt. Og þá finnst mér þetta við hæfi, en þetta í rauninni kveikjana þessu var þannig að Raggi Bjarna var að syngja með mér. Stórsveit Reykjavíkur, Laugardalshöll. Og hann sagði mér hann að aldrei sungið með Hauk Mortens. Og þá hugsaði ég, heyrðu, ok. Þú veist, Haukur í dálum. Og hugsaði hérna, já. Ég hef aldrei sungið með Bjögga svona, þannig að í rauninni það var kveikjan. Ég hafði samband við Bjögga, það gerum þetta. Það tók mig langan tíma að samfara. Bjöggi er rosalega varfærin maður og mikla dóldi hlutina fyrir sig. En ég vissi alveg að þetta myndi á endanum alveg gangu upp. Ert þú þá að syngja þín lög og hann sín lög? Ég er að syngja lög sem að hann hefur sungið í gegnum tíðina og hann er að syngja lög eftir mig. Ég er að syngja Riddari götunar, ég er að syngja Stíð og hann er að syngja Svartur afgan og hann er að syngja í brjálaðaslega flottur útsetning Ég er löggiltur hálfviti og hlust á H.L. á Brimkló. Þannig að þarna er bara alls konar dásemdar uppákomur í gangi og flott tónlist og það er engin neist að milli okkar, þetta er mikil mildi og ég held bara, já, ást og friður og kærleikur. ég held að sé þannig. Þú veist, við komum úr svipuðum grunn, báðir mjög miklu countrymenn, hrifnir af country tónlist. Við erum hrifnir af sálartónlistinni og Sam Cooke og Otis Redding og allt þetta. Ég hef samið sjálfur 700 lög. Þar skilur að milli mín og Bjögga sko, ég hef verið meiri skapandi þar að semja lög og texta sko. Björgunni hefur verið að syngja meiri lög eftir aðra, texta eftir aðra. Þó má ekki gleyma því, Björgun á hellinga lög, Björgun á mjög mikinn fjölda laga sem hann hefur samið. Þannig að fólk kannski veit ekki það alveg að sú sé raunin sko. Og nú Björgvin, hann fór aðra leið en ég sem ungur maður í tónlistinni. Ég kom með braki og brestum og gaf skýt í Björgvin Halldórsson og allt þetta lið sem var þetta í kringskiluru. Og ég held að það hafi alveg þannig séð þurft. En hins vegar þegar árin líða og þá sérðu hvað skilur að, þá sérðu þetta sko burt séð frá því hvað áliti hafði að Björgvin í 1980, þá ger ég mig fulla grein fyrir því að þarna er mjög stórbrotin söngvar á ferðinni. Og þar sem að ég lifa og hrærist í tónlist að þá væri ég nú mjög fatlaður maður ef ég í mínu eigin skinni sko og vitund ef ég sæi þetta ekki, skilur þau. Ég veit að norðarmenn hlakka til að fá okkur norður, en miðasal er í fullum gangi. Miðasal er í fullum gangi á miði.is og í Hofi. Og ég held að við séum mjög spenntir að koma norður. Ég kem mikið norður, ég held tónleika alltaf árlega hérna jólin. Og svo auðvitað er ég með annan fótinn alltaf hinum megin við fjörðinn í Aðaldalnum. Þannig að Norðurlandið er svona, já, það er mér afskaplega kært, ég get ekki sagt annað. Þannig að,
okkur hlakkar mikið til að koma og hitta ykkur norðanfólk.